Howraghat KSA atum Dokmoka ahithi akulat along trading license kecheck pon. Hemphu Mukrang Rasinja aron atum pen Durga Puja apor pachetongdunsi Durga Puja talondun. Rongplimplam waiting shed kacheselok pon. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir iklo, kardom. Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, non birta angton pen arju pon ik sinang. Phre niphai 12 adap porphai 11 apor malom pen Howraghat Regional Committee KSA atum pen patirpi ponsi Dokmoka ahithi along kedo kulatin along trading license kecheck asai kedeng pon. Laso asai kedeng pon along KSA Howraghat Regional Committee konchungbang Buddho Terang, dihin chungbang Junasing Terang, Den Arong Head Branch amaiphu lapen konchungbang Sildhampur Head Branch pen amaiphu lapen konchungbang atum chetongdun. Laso trading license kecheck dam along penang akulat valid trading atum ave lapen kedovek atum ta PRC abang ke ave. Nangchepaklangdun thekthe, lasi angtang pen kevang atum PRC ave pen kosonsi trading license kelonglok ma manghumeme alamlo. KAAC lapen Town Committee arju ingtungduk lapen non kevangjilang nikep angbong jongsi valid trading license kave atum nangchepaklangdun thekthe pulote kaprek angdeng sitame kachesong dengpon nangkokpo pusi ningjepon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Tame pachini kanglo, nikep angbong jongsi nelitum aphan trading license, valid trading license jongsi nangpaklang pon thekthe pulo tangte, labangso nelitum akaprek angdeng sitame nelitum kachesong abang dengpon nangkokpo. Lasi nelitum pini kethek damlong ateng pulo tangte, trading license kedo atum sitame PRC kave atum si ke-ong. Lasi trading license kedo atum sitame renewal kurire ningkan 10, ningkan 10 si lason atum ta. Lasi penang an dokan sitame nelitum kethek damlong ateng pulo tangte, dokan khuli apot tame trading license kave si ke-ong, hotel kekhuli apot trading license kave si ke-ong. Lasi nelitum pini Karbi Lo Charli Asong pen kachiningri kangtung abang ke lalo, prapjin pen nanglitum dokan kimi khuli atum sitame labang trading license abang nanglitum khuli dap prangji aphansi chiningrilo. Athe trading license khulile ilitum jongsi council along revenue jongsi chethon damde, papa damde pulo tangte ilitum town along pen chenglok kaprek kaprek avarsai along sitame ilitum development aphan abang ke katikup dokokpo. Lasi lapu-an si neli tham theng ton kol. Thank you. Phre niphai 12 arni Hemphu Mukrang Rasinja aron atum pen Durga Puja apor pachetongdunsi Jeng Rongpi arong Kurusar Thedong Rongpi ahem along Hemphu Mukrang Rasinja Mondir along Pi Rasinja mate Durga aphan karcho katalon pon. Pi Rasinja aphan karcho asai Kurusar Thedong Rongpi pen japonsi Hemphi Kareng Teronpi ahin pen cherap chetodunlo. Aningkan alangli keduk thektik, alangli ningkan ningkan sitame jaripak pen Deopani alangroi along jar chovar pensi apiso oso aphan chepangreng-ilo. Alangli jar varbom ahut Deopani alangroi along Linggo Arlong Arnam atum piponsi ingthum dam pen palon archo ponlo. 2013 aningkan pen archo bom talon bomsi Hemphu Mukrang Rasinja aron pareng ponlo. Kurusar Thedong Rongpi ahin pen rat atum keso ke-un-e langpon lapensi kachelang aron kaprek pu keplak keplek pu ave. Lasi ajat akeso le do pusitame vang-ik tame pusi pherangke abitung akahumri dam ahut nangpachinidun. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Penke ningkan 9 lo labangso Hemphu Mukrang Mondir neliphan apun nangkepi, achak nangkepi labangso mondir along neli kardom ponke, pining an penke ningkan 9 lo. Sitame pirthe ok atum sitame keso nangchelang pusitame lake Christian, Hindu, Muslim pu neli ladak arnam atum pupe. Lasi alanglitum pirthe ok atum pirthe akesung akeboi do-an pusitame dak neli along vangsi, mane abangke akeng ketekok ba ko mane abang asomar kave ba kopi koson akesung sitame neli along vangsi penang rat atum akejoi longponlo. Lasi ansose labangso amondir along ilitum Karbi atum sitame ansose neliphan pen matha pen ra rat atum aphan ahubidha kelong si kechelang ahem ahubidha kelong pen arnam ekanghon pen labangso asera mondir along ansose rat atum sitame ansose nangkechetodunji ba nangkelangdunji aphan, nangkechepadukdunji aphansi neli nanglitum aphan choningri ponlo. Lasi labangso mondir pen sitame pirthe a-ok atum labangso kesung keboi pen Hemphu Mukrang adhorom akarkli phiyo kachijini pen ajok nelilong dhorom nangkachiripdun pen pining an pen ningkan sirkep ke alanglitum joike si dobomlang pusi pini arni ta neliphan birta nangpalebom. Lasi ante ansose labangso Hemphu Mukrang along ansose nangcherapdun thekji ba nangkedodun thekji aphan ke neli rat atum aphan sitame lasi chethanponlo. Neli keklempon nangji abang adim abangke lapu helo, jo nangtum Hemphu Mukrang ke aphrang arni ke ilitum nanglitum ke karkli phiyo vo phak avi kepabu pensi klembom sitame non abangke porom puthi kachinidunde pen ajok, aron atang kachinidunde pen ajok pirthe kachekarleng do-o lasi Arnam atum Hemphu Mukrang atum nangtoithulo, nangmatha nangnelo, joike pen le nangli labangso mondir nangli charinon, anlote pirthe ok pen sitame ne akejoi pen joike pen sitame ne Arnam atum arni atum netum chelangponpo pusi netum aphan la neli non kardombom Hemphu Arnam Mukrang Arnam neliphan nangthanponbomlo. Si kuru pukta kulak puta neli ke avelo, la Arnam helo arni helo neliphan nethanbom nemumbom pirthe keso aron punon ba kopi kesung keboi, bemar ajar kelangpo sitame Arnam si neli thanponbom si neli langbomlo. Lasi pini arni pini arni ta pirthe ok atum sitame joike pensi longponlo pusi penang an arat kachethang dolo. Lasi alanglitum sitame karjulong pen labangso mondir aphan la-an akeme pupot pirthe ansose kepachethangthu thekji aphan nelitum ta chepadukponji pusi alanglitum heloving pen sitame nelitum angno vangsi neliphan lam kethe sitame nang-arjuponlo. Lasi nanglitum sitame kethe keding atum sitame neli ke jo Jeng arong Rongpi arong neli bihek pen pajangre pajangthi sitame non apun achak nangkepi pen ajok penang rat atum akejoi longponlo. Lasi ansose akejoi lethot aphan nanglitum Arnam pirthe ok itum Karbi angbong sitame ansose nangkachetudunji aphansi neli rat aphan choningripon. Lasi labangso mondir sitame nanglitum kethe keding atum sitame ansose nanglitum labangso nelitum nanglitum Arnam akumlin lang pen nanglitum sitame ansose nelilong sitame keso ke-un-e ba bemar ajar lamki lamphong pirthe sonseri tame nelilong kelangji avarsai do. Lasi nanglitum sitame nohok ahin sitame Karbi punon ba Asim Parok Naga Nara punon sitame nelilong kepavang sitame neli kelangponji avarsai abangke neliphan Arnam nangthanponbomlo. Lasi nanglitum sitame jo la neli photo pen ba neli Arnam neli kardombom Arnam pen nanglitum aphoto lang pen nelitum Jeng Rongpi arong nangkehumri kevang thekserji aphansi neli rat aphan choningripon. Lapen nangli bangso Arnam kata. Lasi labangso Hemphu Mukrang abangke aphrang ke Hemphu Mukrang pulote ilitum Karbi an ke Hemphu Mukrang asong-selo pulo. Sitame hako ahut ke bongchin bongkrok sitame Arnam atumsi netumsi chili ar-e sitame pirthe nangpaklobom sitame non ke pirthe ok along suwa suti ke-ong pen ajok labangso bongchin labangso bongkrok achili ke netum Arnam atum chepontanglo. Sitame non pirthe ok atum akesung dokokji pusi puthot ne joike pen ne pirthe nangcheklangthulo pusi neliphan Arnam atum nangthanponlo. Lasi non la nangli talonbom le kopi Arnam le? Labangke ilitum pudam abang Karbi alam abangke Hemphu Mukrang pulote, Hemphu pulote Vishnu lo, Mukrang pulote Shiv lo, lapen ke Rasinja pulote Durga lo. Lapen nangli non labangso apor ahut nangli men chethan ik. O, neli men abangke Thedong Rongpi. Lasi neli ke bihek pen pajangre pajangthi, mane neli bihek pen lapu chongdat chotelo mane thekdunde pen joklang roi teroi bom ahut jar chovar bom ahutsi labangso Arnam abang neliphan nangchepaklanglo, amatsi neli labangso Arnam aphan ke pindeng sumpot pensi neli labangso Arnam aphan chingthum damsi neliphan ason amung sitame nangthang matha nangnelo, kardom kardi aron sitame ne nangchethan-etpo pusi neli pini arni ta ardombomlo. Lo pen maju majal lo non ta mesen lo. Mane la neli chirapdun lason lo, neli so prangso lo. So pen netum along ta nanane mondir ta ponlo, doctor chelang na ta memedet lo he. Amatsi pu la non baba alongsi netum damlo, ma baba si nanglangpilo, medet lo. Lasi a-oso ta Arnam ardom nangji pulo ba, amatsi Arnam ardom tangta ning hanglo, ardompo pulo he, ma ardomdetlo. Lapen pini ke ningkan thom lo, maju majal lo. So adhorom do pen. Thang akesung kemang avelang netum aphan. Netum arong kemang. Netum arong dak Pator arong Juparayan. La netum adhorom ke. Hemphu Mukrang Rasinja. Hemphu Mukrang le. Nangli men ke. Dakiram Taro pu. Lumbajong Development Block keparlo Rongplimplam waiting shed kekimpon kedamtang 1994 aningkan penlo. Laso waiting shed keheno ta ningkan phli pho sose lo bonta sorkar pen kasalok pon avelang. Sai jokje Romplimplam arat thurpak si laso waiting shed chesalok ponlo. Romplimplam along ke kejun alang mesen ave lapen barpi barso ahem ave. Lasi dak ning kachetheklong Lumbajong Development Block lapen KAAC sitame lahai kesung pen nangpajok pon asonte mesenji pusi choningri padopon. Kensing Kramsa choningri pon. Nelitum thangsi rat thurpak si repairing nang. Sitame ladak kave do-olang, ladak kejun alang ave, lapen ke latrine ahem ave, lapen ke hisap kakuri ahem ta avelang, lasi kadokave pen langdam pulote ladak abang ke rat akesung thedam, lasi laso akesung pen chepajok nangji pulo tangte, ladak ilitum along ning kechetheklong do, lake Lumbajong Development Block, Manja along pen, alanglitum sitame ladak rat akesung pen kejokji aphan, nanglitum ring well tame nangpi asonte, lapen ke tube well tame nangpi asonte, ladak rat akesung jokji, lapen ke latrine ahem lapen hisap kakuri ahem sitame nangpi asonte, ladak akesung jokji, rat akesung jokji pusi nelitum mathadam. Lasi rat abang ke non tame ilitum abang ke ason kaprek kaprek abar sitame longledetlo, lasi council pen sitame dak DRD pen jongsi ave pusitame council pen sitame nangkelang nangpangpar pon asonte mesen pusi nelitum mathadam. Athe dak ke Karbi Anglong a-capital Diphu pen sitame tibok het adim Romplimplam ke. Lasi laso a-Romplimplam along abang ke nelitum rat sitame nelitum ke keklem kedam sitame ko-ansi nelitum rat ke keklem unpo. Lasi nelitum nanglitum aphan chorolo ladak ke bang nangkehumri. Abang ke non abang ke waiting shed ta nelitum thangsi rat thurpak si repairing nang. Sitame ladak kave do-olang, ladak kejun alang ave, lapen ke latrine ahem ave, lapen ke hisap kakuri ahem ta avelang, lasi kadokave pen langdam pulote ladak abang ke rat akesung thedam, lasi laso akesung pen chepajok nangji pulo tangte, ladak ilitum along ning kechetheklong do, lake Lumbajong Development Block, Manja along pen, alanglitum sitame ladak rat akesung pen kejokji aphan, nanglitum ring well tame nangpi asonte, lapen ke tube well tame nangpi asonte, ladak rat akesung jokji, lapen ke latrine ahem lapen hisap kakuri ahem sitame nangpi asonte, ladak akesung jokji, rat akesung jokji pusi nelitum mathadam. Lasi rat abang ke non tame ilitum abang ke ason kaprek kaprek abar sitame longledetlo, lasi council pen sitame dak DRD pen jongsi ave pusitame council pen sitame nangkelang nangpangpar pon asonte mesen pusi nelitum mathadam. Athe dak ke Karbi Anglong a-capital Diphu pen sitame tibok het adim Romplimplam ke. Lasi laso a-Romplimplam along abang ke nelitum rat sitame nelitum ke keklem kedam sitame ko-ansi nelitum rat ke keklem unpo. Lasi nelitum nanglitum aphan chorolo ladak ke bang nangkehumri. Pini birta pu-an si kangton iklo, dome thakme, kardom.